Mae gorchudd wyneb yn gallu helpu i ddiogelu chi ac eraill rhag y coronavirus. Mae dau fath o orchudd wyneb, gorchudd rydych yn ei ail ddefnyddio a gorchudd rydych yn ei ddefnyddio unwaith yn unig. Mae gorchuddion wyneb rydych yn ei hail ddefnyddio yn well i'r amgylchedd, ond mae angen o leiaf 2 rhain o gotwm tin neu weiad ynddo, gan nad yw defnyddio fel sidan yn diogelu. Ond sut mae gwisgo'n yn ddiogel? Dyma sut. Cyn rhoi'ch gorchudd wyneb ymlaen, golchwch eich dwylo neu defnyddiwch hylif di-heintio dwylo i ladd unrhyw germau. Nawr mae'n ddiogel i chi wisgo'ch gorchudd wyneb. Yn gyntaf, mae angen sicrhau bod eich gorchudd wyneb y ffordd iawn i'w roi ymlaen. Yna, gan ddal y strapiau yn unig, codwch ef at eich wyneb a'i osod y tu ôl eich clustiau neu'ch pen gan ddibynnu ar y math o orchudd. Dylech gorchudd wyneb estyn o'ch ben eich trwyn i o dan eich gen a dylai fod yn dyn ar eich wyneb heb fylchau. Ar ôl i roi ymlaen, gnewch yn siŵr nad yw'n llithro o dan eich trwyn a'ch ceg. A pheidiwch ei gyffwrdd a'ch dwylo. I dynnu'r gorchudd wyneb, golchwch eich dwylo neu defnyddiwch hylif di-heintio. Yna, gan ddefnyddio'r strapiau eto, tynnwch ef oddi ar eich wyneb. Peidiwch â chyffwrdd y gorchudd ei hun gan ei gallai fod wedi heintio. Dylid cael gwared yn ddiogel â gorchuddion wyneb un tro, a dylai rhai rydych yn ei hail ddefnyddio gael ei golchi yn syth ar ôl chi gyrraedd adref. Ewch â bag plastig bach gyda chi rwy'ch gorchudd wyneb ynddo ar ôl ei dynnu hyd nes y byddwch yn cyrraedd adref. Yn olaf, golchwch eich dwylo neu defnyddiwch hylif di-heintio unwaith eto. Dilynwch y camau hyn i wneud eich gorchudd wyneb mor effeithiol a phosibl. Mae fy ngorchudd wyneb i yn diogelu chi, ac mae'ch gorchudd wyneb chi yn diogelu fi. Diogelu'ch hun ac eraill. Diogelu Cymru gyda'n gilydd.